Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Kitab Takhalluq bi Akhlaqillah fi Naili Ma'rifatillah. Berakhlak dengan nama Tuhan kita Al-Karim. Al-Karim. Al-Karim, nama Allah Ta'ala yang ke-43. 43. Yang artinya maha mulia. Satu, atau maha pemurah. Dua, atau maha penting. Tiga. Nah, jadi lapas musytarak, lapasnya satu, maknanya berbilang. Jadi Al-Karim itu bisa diartii Allah Ta'ala tu maha mulia. Allah Ta'ala itu mulia, azim. Ujar Nabi Muhammad, sidin bakisah bulik daripada Isra Mi'raj, "Ra'aitu al-Karima, ibnal Karim, ibnal Karim, ibnal Karim." Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Aku melihat orang yang mulia, anak yang mulia, anak nang mulia, anak yang mulia. Siapa tuh? Nabi Yusuf, anak Nabi Yakub bin Nabi Yakub bin Nabi Ishak bin Nabi Ibrahim. Berarti nabi, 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 nabi. Mudahan anak cucu kita beilmu, beilmu. Amin. Al-Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim. Urang mulia, anak mulia, anak mulia, anak mulia. Nabi, abahnya nabi, abahnya lagi nabi, abahnya lagi nabi. Gitu ta. Jadi anak nabi, abah nabi, kai nabi, datu nabi. Nah, jadi Karim itu artinya mulia. Nah, jadi mulia itu diartii Al-Karim. Mulia ngarannya. Jadi urang mulia disebut Karim. Atau maha pemurah. Nah, jadi urang itu disebut Karim, pemurah. Zaidun Karim, Zaid yang pemurah. Ya kah? Kita belajar balaghah, ilmu ma'ani. Zaidun karimun, Zaid pemurah. Dimasukakan ke dalam ilmu bayan. Di dalam ilmu bayan ada namanya tasybih, ada namanya majas, ada namanya kinayah. Kalau ditasbihakan Zaidun kal bahri, Zaid seperti lautan. Zaid seperti lautan. Berarti sama artinya Zaid itu pemurah. Ya kah? Ya ta. Iqra, baca ulih kamu akan Quran. Wa rabbukal akram, bermula Tuhan engkau pemurah bener. Dinta. Mudahan kita jadi kulinya Allah. Mudahan kita jadi hambanya Allah. Mudahan kita jangan kulir beribadah lawan Allah. Napa gerang? Allah pemurah bener. Pemurah banar, kada rugi muamalah lawan Tuhan, kada rugi beribadah lawan Tuhan, kada rugi, kada rugi. Napa gerang? Gajihnya ganal banar. Nah, dinta. Lain makhluk, ada nang kada ditahurinya. Kan. Karing paluh ulang urang kada tatahuri. Nah, dinta lah. Allah itu akram. Nah, apa sifat akram? Allah itu kan akram. Akram itu allazi, berarti yang. Allazi itu kan isim mausul, sifat kepada akram. Allazi allama bil qalam. Yang Allah melajari manusia bil qalam dengan perantaraan akal. Qalam itu pulpen, cuma tafsirnya qalam itu akal. Al insan hayawanun natik. Al insan kabilul ilmi, karena manusia itu beakal. Nah, jadi Allah Ta'ala bersangatan pemurah karena allazi allama bil qalam. Pintar. Siang tadi belajar risalah Muawanah karangan Habib Abdullah Al-Haddad. Di antara sidin dorongan motivasi jadi menyusun kitab Risalah Muawanah itu ada hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa hadisnya? Ajwadukum ba'di rajulun alima ilman fanasyarah. Ajwadukum, orang yang paling pemurah, jud, ajwad isim tabdil. Ajwadukum, orang yang paling pemurah di antara kamu, ba'di, setelah aku, ujar Nabi Muhammad, rajulun alima ilman. Seorang laki-laki termasuk perempuan, alima ilman, yang inya berilmu dengan satu ilmu, cuma fanasyarahu, inya ajarakan, inya bagi-bagiakan, inya sampaiakan, itulah orang yang paling pemurah. Pas banget nih, selamat hari guru. Siapa orang yang paling pemurah? Guru kita. Guru kita adalah orang yang paling pemurah. Ya kan, Buntong? Ajwadukum ba'di rajulun alima ilman fanasyarah. Wa rabbukal akram allazi allama bil qalam. Quran ada, hadis ada. Siapa orang yang jadi malaikat kita? Siapa orang yang paling baik dengan kita? Siapa orang yang pemurah dengan kita? Adalah kuitan kita yang melahirkan kita, membesarkan kita, memberi makan kita, membajui kita, maulah rumah kita dengan guru kita. Yang membajui hati kita, yang memberi makani hati kita, yang memberi minum hati kita, nang maulah hati kita makrifah dengan Allah, guru kita. Karena ilmu tu makanan, ilmu tu minuman, ya kah? Nah, dinta. Ilmu itu pakaian hati, libas. Ya, jadi dua orang ini adalah luar biasa bagi kita. Mudahan kita bakti lawan kuitan, mudahan kita hormat lawan paguruan. Amin ya Allah. Mudahan kita taat lawan Tuhan. Allah Ta'ala itu Al-Kirim. Berarti guru kita Al-Kirim. Berarti kuitan kita Al-Kirim. Orang yang pemurah. Ya kah? Allah itu Akramul Akramin, Arhamur Rahimin. Nah, kemudian atau yang ketiga, nggih, au li tanwi, au li taksim. Atau yang ketiga, maha penting. Allah tuh maha penting. Jangan tinggalkan Allah di dalam apa perkara. Ibadah nyata, ibadah nyata, karena ibadah kepada Allah. Munnya kepada kada Allah berarti kada ikhlas. Munnya kawa muamalah pun masukakan Allah. Ada di antara orang pembisnis, ternyata bisnisnya sukses, meningkat, maju. Ternyata inya di dalam usahanya, di dalam bisnisnya, inya memasukkan Allah. Ibaratnya begawi itu ada untuk Allah tuh ada. Untuk Allah tuh ada. Anu disisihakannya, anu disadakahkannya ke pesantren, ya kah? Macangan peuduan kamar mandi, ya kah? Macangan masjid, majelis ilmu. Punya fisabilillah lah. Nah, itu sabilul khair itu ya sabilullah, sabilullah itu ya sabilul khair. Dakwah ilal khair, ya dakwah ilallah. Karena kebaikan itu ke Allah. Nah, sama itu. Nah, jadi munnya mau dibuat Tuhan di dalam ibadah nyata, di dalam muamalah harus. Mengapa gerang? Kita menghendaki muamalahnya, usahanya, bedagangnya sukses. Kuncinya Allah. Kuncinya Allah. Nah, ditata. Jadi ada di antara penghasilan sisihakan di jalan Allah. Kada nang macangan nang parut saurang aja tah. Ya kah, pakai saurang aja tah. Ada di jalan Allah. Insya Allah usahanya nah ditata. Sama itu ta. Amalan sugih jua tu lah. Amalan sugih. Jadi maha penting ngarannya. Oleh karena itu kita lihat di dalam Al-Quran banyak menunjukkan karim. Karim itu artinya orang itu penting. Apa di antaranya? Di antaranya lahum maghfiratun wa rizqun karim. Bagi mereka itu keampunan, bagi mereka itu warizqun karim, rezeki yang karim. Apa rizqun karim? Rezeki yang halal. Apa rezeki yang karim? Rezeki yang mudah dicari, kada maulah meninggalkan sembahyang. Rezeki nang dicari kada maulah tatinggal majelis ilmu. Duit nang kita usahaakan tah, nggih, toko, badagang, bahuma, sembahyang digawi, hadir ke majelis ilmu. Nah, itu duitnya, banihnya rizqun karim. Karena rezeki itu penting, sebagaimana nahnu nahtaju, nahnu mudtarruna nahtajuna ila maghfiratillah. Kita pasti berhajat lawan keampunan Allah. Kita berhajat. Kita manusia, urang awam. Bukan urang khawas, apalagi urang khawasul khawas. Kita urang awam, urang jahil. Ya kah? Jangan wali, alim haja kada. Katuju badedangar ni gin, alhamdulillah sudah. Minta tak mudahan dosa kita diampuni Allah. Kita berhajat keampunan Allah. Sebagaimana kita pun berhajat dengan rezekinya Allah. Banyu, banyu ini rizqun karim. Jangan dibuang-buang. Urang bahari, Bu Untung ai, nasi aja diipii. Nasi aja diipii, karena nasi itu rizqun karim. Rezeki nang patut dihormati. Karim munnya diartii isim maf'ul apa dihormati? Rezeki yang mulia. Kalau rezeki mulia, berarti rezeki itu dihormati. Cucuk di dalam Fathul Mu'in itu makruh makan besandar. Bahari munnya di pondok makan besandar, ada nang menagur senior nang sudah belajar Fathul Mu'in. Awal jar, jangan besandar makan jar. Ya nang maju tu nah. Pinta. Besandar tu kan kaya santai kalo. Ini rezeki Allah nih. Jadi qut, makanan pokok termasuk nasi, itu rizqun karim. Air, rizqun karim. Udara, rizqun karim. Cobaan kadada udara, mati. Kadada oksigen. Cobaan kadada banyu. Ya nang di hotel di Makkah waktu beumrah tadi. Inggih, betulisan di kaca cerminnya tuh nah, di dalam kamar mandi tuh. Ada nang apa ngarannya, apa stempel, apa ngarannya? Nah, itu yang basuh tangan tuh apa? Wastafel. Nah, wastafel. Punya ada pel-pelnya. Betulisan di kacanya tuh nah, qatratu ma'in tusawi hayatan. Setitik air sama dengan satu kehidupan. Berarti air itu rizqun karim. Jangan dibuang-buang, mubazir, haram hukumnya. Bujur itu teh. Apalagi di Arab, al-ma indal Arab aziz. Banyu itu bagi orang Arab mahal. Karena di situ padang pasir, padang batu. Banyu itu luar biasa. Oleh karena itu orang di sana ada istinja dengan batu. Ya kah? Jadi banyu itu mahal. Nah, itu banyu itu mahal. Jadi sekali lagi, kita berhajat dengan rezekinya Allah. Berarti rezeki itu penting. Mudahan murah rezeki barataan. Amin ya Allah. Ya kah? Ada lagi, innahu laqur'anun karim. Qur'anun karim. Quran itu karim. Karena Quran itu kumpas kita, Quran itu ilmu. Al-Quran al-ilmu kulluh. Quran itu full ilmunya. Sebagaimana kita berhajat makan, dintu jua roh kita berhajat dengan ilmu agama. Ya kalo, al-ilmu ma qalallah wa ma qala Rasulullah wa ma qalal ulama. Jadi kita berhajat lawan ilmu. Sebagaimana badan kita berhajat dengan rizqun karim, roh kita pun berhajat dengan Qur'anun karim. Bukan makan minum, bukan ilmu aja. Di dalam ayat lain, wa ja'ahum rasulun karim. Sungguh datang kepada kalian oleh seorang rasul karim. Kita berhajat dengan nabi, kita berhajat kepada rasul, kita berhajat dengan guru. Coba, ya nang syairnya tuh, man ana, Man ana, man ana laulakum. Siapa aku nih munnya kadada hampian? Nah, cuma kita nih hari guru man ana aja, dada maunjuki napa-napa. Kada inta unjuki kada. Anu diunjuki man ana aja siirnya. Dinta ta. Iya kala, bujur jua. Itu update status kawan lain, update status saurang lain. Rupanya inta anjuri buah sako. Hen. Sair aja diunjuki ke guru man ana aja. Itu ta. Coklatnya mana? Nah, dinta ta Bu Untung ai ta, guru tu urang yang paling pemurah. Mengapa kita pamalar lawan urang pemurah? Hal jazaul ihsan illal ihsan. Jazaul karam karam. Sama itu. Nah, jadi rasulun karim, la Qur'anun karim, wa rizqun karim. Kita berhajat dengan guru, kita berhajat dengan Quran, kita berhajat dengan rezeki. Itu perkara penting. Itu perkara penting. Ada lagi di dalam lugat, al-karimatani huma al-ainani. Dua yang mulia, dua yang mulia itu adalah dua mata. Di mata kita nih karimah. Kalau di dalam kitab hadis Bukhari, mun kada salah, itu habibah. Habibah itu sama ai habibah karimah. Habibatani, karimatani. Oleh karena itu ada riwayat hadis, siapa hamba yang aku balakan dengan dua matanya, yakni kada melihat, buta, lalu inya sabar dengan butanya, awadtuhu, aku ganti akan itu si hamba ngitu nah, dengan dua biji matanya nang hilang penglihatan tuh, aku ganti al-jannah, akan surga. Jadi siapa buta, siapa kada melihat, sabar dengan butanya, sabar inya kada melihat, tidak ada balasan kecuali surga. Himung mendengar si buta nih. Jadi sama itu tuh. Cuma nang kita sahit mata itu habibah, mata itu al-karimah. Berarti dua biji mata al-karimatani, al-habibatani. Berarti mata ni penting. Karena munnya kadada mata, dimapa handak bagagawi kan tangalih tuh. Urang tu lah buta lawan tuli. Buta lawan tuli. Kira-kira pilih buta, pilih tuli. Nyata ai kada hakun kaduanya. Ini umpama, umpama. Nah, uling langsung. Inta. Kada kawa nih harus memilih. Ya memilihakan urang barang, kada saurang. Buta lawan tuli, kalau banyanyaman hidup tanyaman buta lawan tuli, tanyaman si tuli. Si tuli itu memang inya kada kawa bepandir lawan urang, urang tatawaan, parnya senyum-senyum gitu nah. Apakah ditawaakan urang? Nya kada mendengar. Cuma si tuli ini nya di dapur, betetapas, inya kawa gawi saurang. Kalau buta, ha, ngalih am. Ya nang ya rajulan khuz, minta tolong lawan urang, minta tolong lawan urang. Cuma pulang si buta ni pulang ada istimewanya. Ya kah? Ada nang hafal Quran ya kalo? Nah, inya belajar kawa masih. Karena inya masih kawa anu, interaksi lawan guru, interaksi lawan urang, masih kawa, inya masih kawa belajar. Kalau tuli ngalih. Ha, gitu. Jadi oleh karena itu, Bu Untung ai, ternyata mata itu disebut al-karimah. Sayangi mata kita. Jangan meitih HP seharian. Ya kalo, sayangi mata. Nah, jangan meitih HP seharian. Jan anak udah tahu aku. Nah, sudahlah. Gitu. Nah, kemudian pulang sambungannya. Urang Arab, iyalah. Urang Arab menyebut puhun anggur. Puhun anggur tuh nah, puhun anggur. Ya kan ada puhun kurma, ada puhun anggur. Buah yang dijakati adalah kurma dengan anggur. Waluh kada dijakati untung ai. Kalau urang Negara banyak bisi waluh di situ, atau bisi sumangka, atau urang Marabahan banyak bisi limau, ya kah? Atau urang Sungai Tuan banyak bisi kustila lawan sawo. Umpama itu buah itu kada dijakati kecuali kurma lawan anggur. Itu ja nang dijakati, durian kada jua. Ya kalo. Cuma munnya bedagang pang, Guru, munnya bedagang bezakat, bukan jakat buah, jakat dagang. Sini bedagang limau. Dagang limau. Sampai ka Kalua situ bedagang limau. Jadi jar urang Kalua, manis haja lah limau nih. Gitu. Manis pian, oh, jar. Iya. Manis pian. Pian manis, limaunya masam. Gitu. Aku nih ja urang Kalua puasa nah. Puasa kada kawa marasani. Jadi kaina habis bebuka hanyar marasani. Cinta. Jadi ja nang manukar tu insya Allah manis. Tukar ai. Tukar sakilo. Ya kah? Bayari magrib, marasani ka limau. Oh, kaya hancur muha. Hancur muha urang Kalua. Apa ada imbah sembahyang magrib langsung turun mencari nang bejual tadi kalu bulik. Sakalinya ada lagi. Apa ada bamamai sidin. Ikam ni mendustai aku bepadah limau ni manis. Masam banar. Ngapa-ngapa kah? Gitu. Jadi jar nang bejual, urang bejual ni urang Alabio sakalinya. Gitu. Jadi jar nang bejual limau, oh Pak Haji, jangan bamai. Pian sakilo ja masam, ulun dua kampil lagi. Ranai-ranai halan, ulun gin manukar jua. Sama ai pada dibunguli urang jua. Nah, dintu. Han dintu untung lah. Nah, dintu. Jadi dak dijakat itu kecuali kurma lawan anggur. Ternyata urang Arab menyambat pohon anggur itu karam. Karam. Itu tuh karam. Itu tuh. Cuma Nabi Muhammad kada disenang anu minuman khamar disebut karam. Pulang kalau pohonnya sanang, kalau yang dijus lalu difermentasi jadi khamar yang memabukkan disebut karam, oh Nabi dak senang. Karena maulah urang apa? Maulah urang minum. Nah, sama itu ke Bontang. Nah, itu karam urang Arab menyambat. Karena buahnya harum dan mudah diambil. Cuma ulun kita wahini kayaknya kada harum jua lah. Barangkali bahari mau sakutu lah. Dan mudah diambilnya randah. Randah. Kan anggur tu kan begantungan inya. Nah, itu pang artinya pamurah, kada ngalih diputik. Berarti munnya tinggi kada karam, pamalar. Mudilnya sama itu telah. Nah, kan disambat karam dah. Buahnya harum, mudah diambil oleh seluruh orang, termasuk kakanakan, dan batangnya tiada kasar, licin, kada bakulit-kulit, nang kaya pohon nyiur, kaya pohon kurma. Tiada kasar karena tiada berduri dan sebagainya dari yang menyakitkan. Berarti munnya menyakitkan urang itu kada karam ngarannya. Munnya pamalar kada karam ngarannya, mudilnya sama itu tah. Mun kada harum, kada karam ngarannya, mudilnya sama itu tah. Pohon anggur tu disebut Arab karam. Nggih. Bersalahan pohon kurma. Kalau pohon kurma kada disebut karam. Cuma Nabi Muhammad luar biasa. Nabi Muhammad ni urangnya adil. Adil tu dalam artian, sekalipun pohon kurma itu kada disebut urang Arab karam, cuma Nabi Muhammad menyebut di dalam hadisnya, sekalipun hadisnya kada sahih, kada hasan, sekalipun hadisnya daif, ya kah? Karena daif itu kan an-an-annya, ya kalo, bukan isinya. Napa jar? Akrimu ammatakum, ammah, ammah. Akrimu ammatakum an-nakhlah. Muliakan oleh kamu akan bibi kamu. Amun paman, ammah bibi. An-nakhlah yaitu pohon kurma. Sekalipun batangnya kada karam, cuma muliaakan tatap. Mengapa? Itu ammatakum, bibi kamu. Jadi pohon kurma tuh bibi kita, bibinya manusia. Ammatakum. Sekalipun hadisnya kada sahih lah, kada hasan, hadisnya daif, itu ada yang madahkan maudhu, cuma kita pandang isi hadisnya. Ini masyru' jar, disyariatkan menanam pohon kurma. Cuma yang disyariatkan otomatis di Mekah, di Madinah, ya kalo, nang kawa ditanam. Di Indonesia kawa ai ditanam, tumbuh ai, cuma kada babuah. Karena kita kurang panas. Karena anggur dengan kurma, apalagi kurma itu berhajat banget lawan apa? Lawan panas. Buah panas kalo tak? Buah panas. Inta. Buah panas tuh bagus untuk kesehatan karena penyakit itu di kitab tafsir Sawi Jalalain itu galibnya 75 persennya penyakit itu datang di dingin. Burut-burut dingin. Berarti kan munnya penyakit datang di dingin, lalawanan penyakit tuh kan ubat ya kalo. Nah, ubatnya berarti panas, madu panas. Ulahraga tapaluh-paluh panas. Ya kalo Bontang, minyak angin panas. Minyak angin kan panas. Kebanyakan ngasai kada bataha lapau. Ya kalo, jamu panas. Ya kalo, madu panas. Ayam kampung panas. Susu dingin. Munnya bercampur madu, nah itu ngarannya STMJ. Susu STMJ. Susu, telur, madu. Wih, tahu lah. Jahe. Bah, kada bataha kam. Tungkat ali tu, Bang. Kurma tu ada ngarannya kurma sukari. Sukar berdiri. Makan kurma sukari itu bagus jua untuk laki-laki. Bah, kada gagampangan. Inya panas. Jadi aliran darah tu bagus inya. Kada nang penyumbatan tu kada. Sihat ngarannya. Han, beneran itu tu lah. Jadi kada gagampangan. Guru, mengapa disebut bibi? Oh, ada riwayat. Ketika Allah memerintahkan Izrail maambil tanah ke bumi sejumput, sejumput, sejumput dengan bermacam-macam tanah. Itu tuh mengapa kulit manusia berbeda-beda. Ada nang putih, ada nang habang, ada nang hirang, ada nang habuk. Kita nih habuk, sawo matang, campuran antara hirang lawan putih. Maka kulit manusia berbeda-beda karena tanah Nabi Adam berbeda-beda. Kena banyu ini, banyu ini, banyu itu, bermacam-macam banyu, maka berbeda macam-macam jua karakter akhlak manusia. Ada nang pamandir, ada nang paranai, ada nang pamalar, ada nang lain-lain tuh tabiat karakternya, banyunya lain-lain. Hen. Jadi tabiat tuh dari sononyo, gen keturunan. Dinta. Cucuk habaib-habaib tuh pamurah-pamurah. Nya katuju menjamu urang, katuju baacara, anu, habaib Sarifah tuh. Mengapa? Karena Siti Khadijah tuh pamurah. Nabi Muhammad tuh pamurah. Paham ya lo, Bontang? Nah, itu teh. Jadi munnya ada urang sugih pamalar itu barangkali ke atas keturunan. Kada menyambat ulun lah. Dinta. Mudahan pemurah. Amin ya Allah. Nah, nya karakternya tasyabbahat qulubuhum tuh ada gin, ngarannya keturunan. Keturunan itu bukan rupa aja turun, bukan duit aja turun. Ya kah? Karakter gin bisa turun, membapa ngini jar kan. Membapa ngini jar. Ada kalau membapa. Itu istilah aja tuh, membapa ngini jar kan. Uma aja saikong. Ngarannya gin turun, keturunan, turun. Macam-macam aja turun. Nah, dinta. Kuitan gula anak bisa Gula, ya jar urang faktor napa jar? Keturunan. Darah tinggi, anak bisa darah tinggi ya kalo, faktor napa ngarannya? Keturunan. Keturunan ta parlu jua kita ni sihat lah supaya anak cucu kita, nah, ini ta bagus jua, parlu jua kita ni bagusakan kelakuan ya kalo, pemurah, bagus akhlak supaya anak cucu kita mudahannya terjangkit air maninya tuh bagus akhlak jua. Ya kalo? Nah, di kitab tuh beuntungnya nang zaman Nabi Nuh tuh nang jahat-jahat, nang kada beiman lawan Nabi Nuh, sakalinya keturunan Kabil jua sakalinya. Keturunan anu jua sakalinya, keturunan nang walad anu la talidul hayatun illa hayatan, kada beranak ular tuh kecuali anaknya ular. Ayo, yuk, yuk, bagusakan kita, akhlak kita bagusakan. Mudahan anak cucu kita bagus-bagus akhlaknya. Yuk, yuk, pamurah, yuk, pamurah, yuk. Mudahan anak cucu kita pamurah tajangkit jua. Nah, dintu ta. Sihat badan, sihat darah supaya anak cucu kita sihat jua badan darahnya. Nah, sama itu. Nah, kemudian pulang sambungannya kisah tadi lah. Ketika diambil, ditampa, ketika ditampa itu lalu labihan. Maulah Nabi Adam labihan tanahnya. Rupanya Ijrail kebanyakan mengukut. Itu tuh kisah tuh lah. Lalu, ya Allah, ya Rabbi, jar malaikat, diapai nih tanah labihan? Ujar Tuhan, ulah puhun kurma. Ulah batang kurma. Nah, berarti batang kurma beapa lawan Nabi Adam? Bedasanak. Iyalah, beuntang. Karena pohon itu syajarah itu muannas, Nabi Adam itu mudzakkar, berarti kita mengiau Nabi Adam kan abah, abahnya manusia. Berarti batang kurma bibi, bibi, dasanak abah kan bibi, acil, acil. Acil urang kita Banjar menyambat acil. Kalau urang Hulu Sungai kam lalaki kah bebini kah acil ja. Di Hulu Sungai itu menyambat lalakian tuh acil jua. Tuh ja minta duit lawan acil ja. Itu besesingut. Oh, soalnya acil laki. Jadi ada acil laki, ada acil bini. Kalau kita kan acil tuh bebinian, paman hanyar lalakian. Ada ditafrik. Kalau di Hulu Sungai nda. Sama ai nini ada jua, nini laki lawan nini bini. Kalau kita kan kai lawan nini. Sama kakak lawan abang tuh lah urang Sumatera. Ulun ceramah di Sumatera, abang lawan kakak tuh beda. Kalau abang laki-laki, kalau kakak bebini. Jadi dasanak bebini kakak, kalau dasanak laki-laki abang. Kalau kita kan Banjar kakak ai berataan. Lalaki kah bini kah? Nah, gitu. Sama itu, itulah. Nah, berarti pahamannya pohon kurma itu bibi kita. Berarti buah kurmanya beapa lawan kita? Ayo, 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 ayo. Kan pohon kurma melahirkan buah kurma. Nabi Adam melahirkan kita. Berarti kita lawan pohon kurma, lawan kurmanya beapa? Sepupu. Berarti kita bulan puasa makan sepupu. Nah, bagus aja sepupu tuh dimakan. Gitu. Anu, al-qabada yuhibbul halwa jar. Anu, liver kita, hati kita senang kepada yang manis-manis. Cucuk urang kekurangan gula, urang menyambat penyakit kuning, kalau urang dokter menyambat penyakit apa? Liver kah? Nah, dintu ta. Jadi oleh karena itu kurang gula liver, kalabihan gula kancing manis, diabetes. Nang bagus tuh i'tidal. Apa berat i'tidal nih, nang menyadang-nyadang ini berat. Kita nih ada kalanya tafrit, ada kalanya ifrat. Tafrit itu bimana tankis, kurang. Kalau ifrat bimana israf, kalimpatan. Jadi sihat itu i'tidalul badan, tuh sihat. As-sihat i'tidalul badani. I'tidal darah, i'tidal suhu, i'tidal. Nah, dintu ta. Itu tuh terkadang beruntung ai Tuhan tuh maulah i'tidal, munnya musim panas, buahnya napa nah? Buah dingin. Ya kalo, bilungka, sumangka, bilungka hapuk. Munnya musim dingin pulang, durian. Nah, apalagi nang panas-panas tuh. Banyu gin, banyu sumur, banyu sumur munnya musim dingin, banyu sumur panas. Nya matahari lebih lama di bawah karena malam lebih panjang daripada siang. Ya kalo? Hen. Jadi munnya ari dingin, banyu panas. Karena munnya ari panas, banyu dingin. Asa jangan tapanggang matahari aja. Munnya tong di atas tuh panas jua, takajut burit. Basuh bahira. Aku panas jua jar. Nah, di bahkan Tuhan tuh kada, bah, Tuhan itu maulah kita nih sihat, iktidal. Ya kalo, Buntong? Nah, dintu, Buntong ai. Itu tuh mengapa agama menyuruh bangun pukul 2, menyuruh bangun pukul 3 atau pukul 4. Karena jam di bawah pukul 2 itu burut dingin. Ketika kita bangun manahajud, garak rukuk sujud iktidal, panas. Jadi awak kita iktidal. Paham? Cucuk agama tuh menyuruh guring tuh jam 9 atau jam 10, jam 11, jam 12, asal sebelum jam 2. Mengapa? Karena itu har, itu panas. Panas, Buntong ai. Jadi munnya panas, guring kada garak, aman aja darah kita. Kaina munnya nang dingin, lalu kita bangun, kita garak, han jadi mudil apa yu, basilang bakali tu nah. Bakali, coba pahami ta, sumurnya kah, buahnya kah, bangunnya kah, guringnya kah. Mengapa jam ini jangan guring? Mengapa jam ini sunat bangun? Ada tuh agama jadi nyuruh. Mudahan sehat panjang umur barataan. Allah itu karim. Allah itu karim. Nah, dintu ta. Nah, sudah. Tetapi Rasulullah melarang menyebut khamar dengan karam. Karena karam tuh artinya mulia. Khamar tuh najis. Kok masa najis mulia? Kalau pohonnya oke, buah anggurnya oke, kalau khamarnya dak oke. Paham? Nah, dintu ta. Karena itu lafaz gurur. Gurur itu menipu. Banyak lafaz-lafaz gurur di dalam Al-Quran, di antaranya syajaratul khuldi, buah yang, syajaratul khuldi, pohon yang mengekalkan, buah yang mengekalkan. Kakal napa kakal? Takaluar. Itu tipu daya saitan nama itu nah. Riba. Riba secara bahasa ziyadah. Lalu meambil riba, tambah napa tambah? Bangkrut. Kurang. Hati-hati dengan lafaz riba. Judi, judi itu kan maisir. Maisir diambil kata-kata yusra. Yusra itu artinya mudah. Mudah napa mudah? Sugih warik. Dimanangakannya dulu nang judi online nah, dimanangakannya di untuk kena sudah nang angkanya ganal, hanyar dikalahakannya. Wih, tajual motor. Ada urang nang manangis datang ka rumah gara-gara anaknya nang kaya itu. Mudahan salamat kakanakan muda-muda kita nih. Amin ya Allah, Buntong lah. Banyak haja gawi nang baik. Ya kalo, napa nang maambil kada baik ha? Banyak haja nang didangar nang baik, banyak haja nang dilihat nang baik, banyak haja nang dimakan nang baik, banyak haja nang, ya kalo? Nah, banyak haja, banyak haja, napa ta ka situ ha simpangnya? Mudahan kita ditulungi Tuhan. Nya nafsu pang kita nih lih. Nah, dintu tu Buntong ai ta. Dintu ta. Hati-hati ta. Maisir, judi, riba, tambahan, sajaratul khuldi, mengekalkan, karam, khamar. Itu keempatnya al-alfaz qad takhda'uka, khada'a yakhda'u, qad takhda'uka. Lafaz-lafaz itu terkadang menipu engkau. Hati-hati dengan kata-kata. Sajaratul khuldi, maisir, riba, karam. Oleh karena itu Nabi Muhammad dak senang khamar itu disebut karam. Kalau pohon anggurnya oke, buah anggurnya silahkan. Kalau khamarnya jangan. Kena urang maambil, karena karam itu kan mulia. Kena maminum. Nih hati-hati nih nang lagu nang viral nang hanyar nih nih. Gara-gara sebutul minuman apa viral-viral. Ya kalo, kena anak-anak muda kita kayanya kena rasa katuju meminum nang teler, nang bebotol nang teler ngitu ta. Ah, dinta paham bu untung lah. Jadi hati-hati lagu-lagu tuh nah, hati-hati cinta satu malam. Apa cinta satu malam? Beapaan? Paham bu untung? Gara-gara sebutul minuman. Hati-hati lagu tuh, hati-hati. Sebenarnya seluruh viral itu belum tentu bagus. Paham bu untung lah? Dinta nanya aja. Paguruan dihulu-hulutnya. Dinta, tahun berapakah Nabi Muhammad lahir? Nanya aja. Kamu nanya. Bujur. Jadi setiap viral belum tentu bagus. Paham bu untung? Insya Allah paham. Mudahan kita beisi guru. Kita ni terkadang anum, kada bepengalaman, kita ni jahil, kadada ilmu. Untung ada guru nang mursyid, ada guru murabbi nang manunjuki, nang membimbing kita. Ya kalo bu untung lah. Nah, dinta. Kita doakan guru-guru kita mudahan sehat panjang umur. Amin. Khidmatul alim du'aun lah. Sapaling kurang bahadam lawan urang alim, mendoakan sidin saban malam. Mudahan sidin sehat panjang umur. Ya kalo. Nah, dinta. Sudah. Di antara ciri-ciri pemurahnya Allah, gitu kah? Di antara ciri-ciri pemurahnya Allah Ta'ala menurut Imam Ghazali. Berapa ciri-cirinya? Ada anam buting. Salagi akan datang, inggan situ sallallahu ala Muhammad. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita saleh salehah, yang paling penting mudahan mati husnul khatimah. Jangan ada hutang lawan Allah, jaga sembahyang, jangan ada hutang lawan hambanya Allah. Mudahan mati jangan tabawa hutang. Amin. Al-Fatihah.